Ko ni Mimin suka bana kalau pai ka pedesaan ko sanak, ka kampuang sanak. Kito sorot ka dalam tu. Ah, kuah. Ko lamak bana mandi di siko sanak. Ah, ko dak malu Mimin ah, bai mandi siko salayang ah. Ah, yo lamak mandi siko sanak ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sekarang Mimin berada di sebuah kampung, nama lokasinya Banda Balai, Nagari Limo Lunggo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sahabat, seperti apakah pesonanya di kampung ini? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Lanjut, lanjut, lanjut. Nah, sahabat, mari kita mulai perjalanan kita di kampung yang ini. Dan seperti biasa, mudah-mudahan perjalanan kita hari ini lancar seperti biasanya. Terus, kampung yang kita targetkan hari ini berada di sana. Di sana, sahabat. Terus, jalan ini kita bisa tembus ke wisata air panas Bukit Gadang. Kalau kita belok ke kanan, kalau kita belok ke kiri, sahabat, kita bisa mengarah ke pasar tradisional Bukik Sileh. Nah, kalau yang kita targetkan hari ini berada di sana. Dan tanpa basa-basi, sahabat, kita langsung saja menuju ke TKP. Haha, TKP lah bagai. Yo, ka pai ni tu. Ndak pai lah kamari ah. Ah, iyo, iyo, jalan motor awak dalam ni yo. Diimbau Mimin, dipanggil Mimin dek warga sanak. Lah, kita langsung saja ke dalam, sahabat. Semoga kita bertemu dengan warga yang mau ngobrol sama kita seperti biasanya. Terus, kalau jalur yang ini, Mimin ulangi, kalau jalur yang ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke sini. Kita langsung saja ke dalam. Nah, ini ada kolam ikan sepertinya. Tuh, kolam ikan. Ikannya lagi sembunyi ya, sahabat, ya. Kita ikuti saja, sahabat, jalan ini sampai ke dalam. Seperti yang kita lihat, jalan ini masih, ini sebenarnya sudah dicor, tapi sudah lama banget ya, sahabat, ya. Mudah-mudahan habis kita syuting, jalan ini dicor kembali. Amin. Sudah tu, sanak, kalau kito caliak sabalah suok kito, kito caliak yo ka balah suok kito, ka kanan. Tu, padi warga di siko, sanak, sadang manghijau, sadang manghijau. Tu, sampai ka ujuang sinan, sanak, padi warga siko sadang manghijau. Dan kalau kito spill lo ka balakang tadi, tu, kito tadi dari sinan, sanak, yo. Tu lapeh kamari. Ha. Kalau di siko kito ado bukik, sanak, yo. Ko bukik kato, yo. Jadi berbatasan langsung jo bukik, yo, kampuang ko, sanak, yo. Mungkin ka sinan bukik lah, yo. Lah, kito lanjuik sanak. Kito lanjuik ka dalam. Kito cari warga. Kito cari warga yang nio maota-ota samo kito dulu sanak yo. Dan mudah-mudahan kito basuo jo warga yang nio maota-ota samo kito. Ah, ko lah mulai nampak rumah, rumah partamo sanak yo, di kampuang nan kito targetkan kini ko. Rancak rumah tu sanak, batingkek duo yo. Yo sanang hati kalau tingga di kampuang ko sanak. Adem, lamak, jauah dari bunyi-bunyian sanak yo. Kalau di kampuang ko yang banyak bunyi-bunyian, uwi-uwi sanak yo. Apo bahaso Indonesia tu uwi-uwi yo? Tenggorek. Ado tadanga bunyi uwi-uwi sanak. Lah, kito langsuang sajo ka dalam sanak ah. Kito cari warga dulu yang nio maota-ota samo kito. Kalau listrik alah masuak kamari sanak. Tu, nampak tonggak listrik sanak tu kabel. Kabel ateh. Alhamdulillah alah masuak kamari. Nampak sanak. Terus di sini kalau Mimin perhatikan, oh, banyak pohon cengkeh. Tu ah, batang cangkeh sanak, batang pisang, batang karambia juo kanyo. Kalau ka sinan batang apo banyak sanak? Batang kayu surian ado sanak yo. Kalau zaman-zaman dulu sanak yo, ko manuruik apak-apak di siko yang lah tuo nak, banyak cangkeh siko bunyi kaba sanak yo. Tadi Mimin sempat tanyo, di siko cangkeh dulu babayo banyak sanak. Ah, ko sanak. Ko ah. Lah tibo kito di perumahan warga sanak. Lah tibo kito di perumahan warga di siko. Oi, masya Allah, di siko lai sanak. Iyo, dapek bana suasana siko kalau manuruik Mimin sanak. Ha. Iyo adem, iyo nyaman. Sudah tu, iyo maleh Mimin pulang ka markas jadi sanak. Babayo rancak siko sanak. Suasana tu, ha. Ha, ko sanak ah. Oi, caliak yang iko sanak ah. Babayo rancak no, ha. Tapi kamari kito dulu sanak yo, ko ado warga nan sadang santai sanak. Kito ajak maota-ota dulu sanak yo. Kalau lai nio sanak yo. Ah, ko ah. Ah, ko ah, ado uni-uni sadang santai sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oi, sadang manga, Uni, Uni? Iyo, Uda. Sadang manga tu? Sadang duduak-duduak sajo. Iyo, lamak tingga di kampuang, anak. Iyo, lamak bana. Nah, jadi apo namo jorong siko ni? Jorong Banda Balai, Da. Banda Balai. Nagari? Nagari Limau Lunggo. Limau Lunggo, kecamatan? Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok. Oh ya, apa bana namo kampuang, ya? Iyolah, lamo di kampuang, Da. Alif. Jadi, ya, indak pai ka sawah kini doh? Oh, ado nan ditunggu sabanta ko. Oh, ado nan tunggu sabanta ko. Iyo, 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 iyo. Kalau namo kampuang ketek siko apo tu, Nek? Di siko namonyo Jilatang, Da. Oh, Jilatang, ya. Iyo. Jilatang kalau kanai, ya, kuliknyo gata-gata, Da. Gata-gata. Oh, iyo, gata-gata, ya. Iyo, gata-gata. Oh, kok rami siko sanak, ya. Oh, nampak sanak. Ah, jadi Uni masuk YouTube ini, ya. Iyo, iyo, masuk YouTube Potret Dusun, ya. Ah, jam 6 lah beko nampak Uni di YouTube ini, ya. Iyo, iyo, iyo. Ado apo dak, Ni? Kok pesan atau doa ka perantau ka saketek? Untuk urang rantau, semoga panjang umur, sehat selalu, jan lupo sumbayang. Intinyo, jan lupo jo kampuang. Lai danga tu sanak, kecek uni ko sanak ah. Jan lupo di kampuang. Dak betul ni. Mokasih kato ni ya. Iya, iya. Awak mancaliak di kampuang ni dulu ni ya. Iya, iya. Sehat selalu ni ya. Iya. Ya nda, lai bande lah urang siko nda. Iya. Lai ya, lai bande lah ya. Halo, Dedek. Dadah. Ada. Yo ni, awak cik caliak kampuang ni, yo ni. Ko sanak ah. Ko apo ko kiro-kiro ah? Ko ah. Ko apo nak? Lasuang. Ko nan lasuang batu tu sanak yo. Dulu angkek jaman cak isuak manumbuak padi pakai ko mah. Untuk makan. Yo, untuk makan kan. Tapi jaman dulu ya. Kalau kini ka iler, se iler lah bajalan kini ya. Ende lah bajalan iler kini nak. Di Banto lah bajalan. Lah bajalan iler kini nak. Ayo ende sehat selalu ende, awak pai caliak-caliak sinan ya. Penasaran lah mimin yang sinan sanak, mode apo lo kiro-kiro. Ini. Ya, beko singgah siko ko. Ayo kito lanjuik. Uni lah buliah mata-mata ni. Lai, ko ado lo uni sadang santai ka sanak. Uni baa kini ni dak pai sawah ini ni? Indak dah. Dak pai sawah ini dah? Indak. Awak ado anak ketek. Awak mangasuah se rumah lah ya. Baa parasaan tingga di kampuang ni? Alhamdulillah, sanang. Sanang ni ya. Apo kok sayua-sayua ado di lakang rumah dak? Iyo, ndak babali doh. Taruang di lakang rumah. Banyak lah pucuak paranci lakang rumah ni ya. Iya. Banyak yang gratis kalau di kampuang. Iyo, sehat selalu ni ya, awak cik caliak kampuang ni ni ya. Ini. Kita lanjut, sahabat. Kun. Oh, lai nampak urang bajalan dateh tu sanak ah. Lah kito pai cari ka situ lah. Lah. Nampak urang bajalan sinan ah. Kito kaja ka sinan. Kok lai takaja sanak, kok lai takaja. Ha, iko nan mimin suka sanak ah ko ah. Ko nan mimin suka bana kalau pai ka pedesaan ko sanak eh, ka kampuang sanak ah. Kito sorot ka dalam tu. Ha, ko ah. Ko lamak bana mandi di siko sanak. Ko dak malu mimin ah, bai mandi siko salayang ah. Yo lamak mandi siko sanak ah. Tapi lanjuiklah karajo mimin dulu sanak yo. Bilo-bilo lah kito mandi situ. Tu ah. Oi, babayo rancak suasana siko sanak. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Kama Dek tu, Dek? Hah? Ka pai kama Dek tu? Dak ado, bajalan-jalan. Bajalan-jalan sajo. Yo, Dek, awak ka dalam, Dek, yo. Baiklah. Ko sanak. Tu ado petani di ateh sanak yo. Tu ado nampak sanak. Tu, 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 tu. Tu, Mar. Tu, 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 tu. Ko sadang maapo mungkin sanak yo. Sadang mambarasiahan sawah. Mungkin ka ditanami lah. Yang ibu ko mananam padi mungkin sanak yo. Kalau yang tu mancangkua di sawah, lai nampak sanak. Jauah sanak. Ko ah. Kalau kito spill ka balakang dulu sanak. Kito spill ka balakang. Sakuliliang se lah kito spill. Tu. Woi, yo dapek bana suasana siko sanak yo. Yo rancak, yo rancak. Ko lah bukik tu sanak yo. Tu lah bukik ka sinan tu. Tu. Tu sanak, tu lah bukik ka sinan tu, nampak sanak. Di berbatasan jo langsuang jo bukik sanak. Dak lah bukik gadang lah, sadang elok lah, pokoknyo inti bukik. Sanak yo. Kito lanjuik ka muko dulu. Kito lanjuik ka muko. Masya Allah, yo dapek bana suasana siko sanak ah. Candu mimin kamari sanak yo. Lain pulo pesonanyo, tanang-tanangnyo. Konyo. Kito mandaki situ saketek sanak ah, mode apo lah pesonanyo. Kalau mandaki ka situ sanak ah. Jadi, Mimin belum tahu sanak ya. Antah kama lah buntu jalan ko. Belum tahu Mimin lah doh. Ha, jadi sanak, inilah rumah yang terakhir di jalur yang iko sanak ya. Ko rumah yang terakhir sanak ya. Nampak sanak? Ha, model iko lah keadaan yang paling ujuang sanak ya. Dan mudah-mudahan jalan iko bisuak sanak tembus ya. Wah. Mudah-mudahan jalan iko bisuak tembus sanak ya. Amin. Sudah tu sanak ya, mungkin sampai di siko dulu perjalanan kita hari ini. Dan kito lah sampai lo di kampuang yang paling ujuang. Dan tidak panjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.